5 khou sa e, kalam thu meic guayna paap taanv ngam the, kumna Ravguangc tuang hymdaihmei guang tangc mak khe. Maansei kathuic hei paap taanv ngam the. Paap tuang lulung khou maansei kathuicna hei nai the. Adam khou rui thau lana lungc kaimei hei latpiu mak khe, kummei zaeng khou maansei kathuicna paap taanv ngam the. Sa e, nang ni ai ni bammei Jisu Khrista khou ringh bam phanglou ni tei, Khrista khou guangthanmei sw ni tei, panty than laatowmei sw ni tei, khatni na Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou ni the thu, kata kiu laalou ni the thu, nang lungning niamh kei tho, nang lungning kakham tei lan pat tho, kalum khou. Thuanc ku the, dammei Ravguangc, taw hei nang nac nunc guay ta nang rui zauc kailou, nang rui kahilou o. Aniu hei paap phungmei e. Nang khou ramh nga baihmei tuang chaeng khatna sini mak khe. Hei zaeng khou rui sa e, nang khou guang e. Nang rui zauc kailou o, nang tuang chuzaenghmei, neihla zaeng gaymei tei tii padiklou tho. Aniu tuang panty nang baanc salou the. Kaganv nang baanc salou the. Suaihiampui tuang khwanganv di salou pat tho, Ringhpouc Jisu Khrista zanc khou rui. Amen. Aniu meic kathuicna hei paap taanv ngam the, paap tuang taanv phi thu tabui cho, aniu zauc khou. Rom 6 tuang, 6 tuang khou, 23 khou. Kalam thu paap taanv phi thu theihmei e. Tiki Ravguangc kaipat thu Poubauhmei Jisu Khrista khou ringcsuangmei e. Paap tei taanmei kathuic tei thu thei puni the. Kummei sat ki thow puni, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou e tei thu ringhmei tuang panty tei laatow the. Ringcsuangmei tuang panty tei laatow the. Paap khou rui kalou puni the, kulou puni the, thei nimei khou rui na, nang ta ata kalou puni the, twna Rom 6 tuang 23 khou kum salou e. Mi zaeng khou rui, Poubauhmei Jisu Khrista rui na paapmei aniu khang theiclou the, twmei tei, reymei Korinthia 15 tuang 3 khou kum sa e. Ai laatowmei tei nthuk liangmei swna ai nangniw khou dinc kadailou kan tuang the. Mi kiu thu nthanmei latrik khou hyloumei kumna, Khrista aniu paap khang theiclou the. Poubauhmei Jisu Khrista nang khang rui na theiclou the. Cross khou ryanra khang na theiclou the. Kamei thu maram mak ge, kamei paap taanv mak ge, kum sa ki aniu paap phungmei nunc guay khang kamei rui na aniu phaan thei phaan lelou pi tuang ni the. Nang thei punimei tuang the, mei kuam ta nimei tuang the, kum sa ki Ravguangc rui na nzianpui zaeng khou rui nang ta kalou the, kulou the. Kiu thu cross khou kamei ryanra khang a aniu khang rui thei phaan lelou the. Kakhou lwmlou e tei thu suai mak nga nang e ringc dat puni the, twmei kum salou ni pi tuang e. Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu khang cross khou ryanra khang a theiclou the. Nang rui na sa e lwmlou e tei thu, kata kiu laalou e tei thu nang ni ringc puni de, thei dat mak khe. Kum sa ki nang rui kata laalou mak ge tei thu, nang ni amaanmei khou kai puni the, theihmei khou tei kai puni the. Kummei zaeng khou rui, Taanv Rui 16 tuang 31 khou sa e, Poubauhmei Jisu khou lwmlou o, kummei thei nang ta ni, nang kaikhunmei ta ni kalou puni, twna kanei rui daw the. Poubauhmei Jisu Khrista khou kiu nang rui lwmlou e tei thu, nang rana ram mak khe. Kummei sa ki nang kaikhun ni ringc puni the, twna nthanmei Bible khou hylou the. Kummei zaeng khou rui na sa e, lungning tat ni khou, nang Poubauhmei Jisu Khrista khou nang rui na guang the tei thu, kamei rui nang ta laalou puni the, nang khang ringh bam sana tii puni the, nang ta tina puan thanlou puni the, born again tii swlou puni the, khatni na ringhmei tuang panty tei nang khou tiilou puni, nang lwmna Poubauhmei Jisu Khrista khou ringcsuakmei tuang panty tei lou puni the. Kumna nang meic than sw puni the. Kummei zaeng khou rui sa e, Poubauhmei Jisu Khrista khou nang lwmlou tho, nang lung niamh kei tho, kum pw khou nang ta Ravguangc rui na charynmei tandaihmei talou puni the. Nang paapmei sw bam sini, simei lungning rui padik bam sini, simei lat sa lu swan azuh sa swanlou kan sini, paap taanlou kan sini, kheiliak simei azuh talou kan sini, hei guay tei kamei rui na kuaklou puni the. Kamei rui na nang ta kuaklou puni the, kalam thu Bible khou kumna salou the. John reymei tuang khou kumna sa the. Nang rui na sa e, kakhou nang tuang paap ta kalau e tei thu, kamei thu nang tuang paap guay tei kuaklou puni the. Reymei John 1 tuang 8 khou, aniu rui aniu paap mak ge twna sa e thei, aniu rana aniu ta guat tuang e, khatni na aniu khou nchumhmei mak ge. Tiki aniu rui aniu paap Ravguangc khou kalau di thei, kamei thu kalat suai makmei e, khatni na nchumhmei taanvmeipu e. Kumna kamei rui aniu paap guay kuaklou puni, khatni aniu khuay guay sw thalou puni. Nang rui na paap ta kalau patlou e thei thu, nang paap ta kuaklou puni the, ningtowlou dat lak khe twna kum sa e. Sa e, nang rui na nang tuang suanmei zuk guay tei Ravguangc hu khou kalau di thei thu, kamei rui na suai mak nga kuaklou puni the. Maansei hu khou ni ra mak ge, kum chat ki Ravguangc hu khou nang rui na talou kanmei tuang paap azuh guay tei kamei rui na nang ta sw thalou puni the. Kummei tei thu, nang hei Ravguangc na sw puni the, Ravguangc na pou alu sw puni the twmei hei kumna hylou e. Mi kiu thu, reymei John 1 tuang 12 khou kum salou e. John 1 tuang 12 khou kum salou the. Khou e, ai pou kailou puni. Tiki kata laaloumei guay, kakhou lwmloumei guay ta mu, Ravguangc na sw khang kamei rui ngamv tiilou the. Nang rui na kakhou kalwmlou e tei thu, sei khou rui na thau lana bammei Jisu Khrista khou ningmei sw di the, ai ningmei sw dat lak khe twna nang rui na kakhou kagualou e tei thu, kamei rui na nang khou Bumaengh Nthanmei tuang pumtan tei tii padiklou puni the. Nang hei great change sw puni the, kalai dai kalai puni the. Bumaengh Nthanmei tei nang lung khou lungclou puni the. Hei zaeng rui nang bammei Jisu Khrista khou guang thau sa e, guang e tei thu kamei rui na charynmei tandaihmei talou puni the twmei aniu muh ri khou. Kumlana nang rui na bammei Jisu Khrista khou lwmlou e tei nang thu meic kathan dat di the. Nang ta damc thanlou dat pi tuang di the. Kum tina, karanv tuang panty tei thu ta kan the, kum chat ki kathan tuang panty guang dat the. Hei zaeng rui thow puni Khrista khou bammei tei kamei meic kathan di the. Karanv ta kan the, kathan guan dat the twna Kaneimei Korinthia 5 tuang 17 khou kum salou e. Nang hei meic than sw puni the, sei khou rui thau lana nang hei bailat lanmei mansei sw puni the. Nang hei thu takumhmei mansei cho tw e thei thu, tingkauh thangc nang zanc hylou puni the. Ringhmei rui kuak khou nang zanc na hylou kan puni the. Hei zaeng khou rui na neihlana bam tho twna kum sa e. Luk 10 tuang 20 khou kum sa the. Tiki simei bumaengh nunc ta nangniw ngam the twna neihla naeng e, tiki nangniw zanc tingkauh thangc hylou kan the twna neihla o. Aniu baihmei khou neihla khang mak ge, mi tuang bang kani khou. Aniu mata khatna kha syan phang e the neihlamei phang e, ganv tu gaymei tulou e the neihlamei phang e, puatchei puan thanc phang e the neihlamei phang e. Amaan na nuang kan de, kum zan ki ning saeng zaeng tuang neihla zaeng gaymei ki tu Poubauhmei Jisu Khrista khou kuang e the tu, nang zanc na ringhmei rui kuak khou hylou puni, tingkauh thangc nang zanc na hylou puni the. Mi zaeng khang tei nang neihlana bam tho, Baih baihmei khou tei neihlou nang e kum sini. Nang zanc tingkauh thangc ringhmei record khou hylou kan the twmei khang tei neihlana bam tho twna sa. Tingkauh baanchara nunc nganvna neihlou the tu e, nang zanc hyloumei ganv khou. Kumlana mi tuang bang kandih khou ni nang neihlana bam tho, kalam tho. Ravguangc rui na nang ta kalou the, gulou the, thei nimei bam khou rui, mei kuang khou rui kalou the, twpui zaeng khou rui aniu neihlana bam la khou. Mi guay tu kumna salou bo. Nang ta Poubauhmei Jisu Khrista rui na kuaklou e tei thu, nang ni meic nunc khuay tei thu kuaklou nina the twna Matthew 6 tuang 14 khou kumna salou e. Nang ta Poubauhmei Jisu Khrista rui na kuaklou e tei thu, nang ni meic nunc khuay tei kuaklou ni the. Kalam thu meic nunc rui nangniw khou khuayloumei tei nangniw rui kuaklou e thei, tingkauh thangc bammei nangniw Pu rui ni nangniw khuay kuaklou puni. Tiki nangniw rui nang meic nunc khuay kuaklou mak ge thei, nangniw Pu rui ni nangniw khuay kuaklou lak ge. Poubauhmei Jisu Khrista rui na sa the. Nang rui na, nang kaipui khuay ta kuaklou the, nang kaipu khuay, nang nac nang khuay kuaklou e the, khatni nang chana puna nunc guay, nang rap nang rianmei khuay ta kuaklou the, tingkauh thangc bammeipu rui ni nang khuay ta kuaklou puni the. Nang rui kuaklou mak ge thei ta Ravguangc rui ni kuaklou mak khe tu e. Kummei zaeng khou rui aniu thu zauczihmei nai dam mak khe. Kummei zat ki Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui na kuaklou ngam pri rina lungmei Christian sw nin the. Born again Christian twmei thu bailat lat pi tuang ni the. Kakhou neihlamei rui padik the. Kamei thu kathan ni the, ram guayna zauclou pwkhou kathan ni the. Neihla zaeng gaymei rui padik khe, nchunzaenghmei tuang panty tei kamei phangmei tuang ni the. Kummei zaeng khou rui na aniu Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou kan ni the thu, neihlamei rui padik puni the. Twmei aniu how e. Revelation ndauhloumei nchui tuang 15 khou ni kumna salou e. Khou e, aniu zauc pw e the. Ndauhloumei nchui tuang 15 khou kumna salou e. Mi kiu thu, ringhmei latrik khou kazanc hylou makmei guay ta tei mi mei zei khou tei phaiclou the. Aniu rui na Jisu Khrista khou lwmlou mak ge tei thu, aniu zanc hei tingkauh tuang record khou tei mak khe. Kummei maansei nunc ta thu mei tuang zeilanc khou phaiclou, mei kuam twna sa mak. Nang ni tat puni the, kummei zaeng na mi khou ta rui tan mak khang Poubauhmei Jisu Khrista khou lwm tho twpui tuang the. Sa e, tingkum hei nang gay bam nuh e, rav bam nuh e. Poubauhmei Jisu Khrista katumc mak guang dat puni the. Leina kazat kazat guang puni. Kumna rih guang puni twna sa mak. Taw taw ni pana bam the, guang bam the. Sa e, Poubauhmei Jisu Khrista khou nang ni guang tho. Nang ta kalou puni the, gulou puni the, mei kuam khou rui na nang ta kalou puni the. Nang ringhmei panty phang puni the. Kummei zaeng rui aniu neihlana bam khou. Kummei tei thu nang rui na Poubauhmei Jisu Khrista ta kiu lou taw e tei thu tabui kum puni tha. Ravguangc thu nzianmeipu the, nzianmei rui na padikmeipu the. Kumna Ravguangc lat khou salou the. God is love. Ravguangc hei thu nzianmeipu de. Kummei zaeng rui nangniw ni kha kata nzian nin re twna hylouna nai. Reymei John 4 tuang 8 khou kalam thu nzianmei maekpuimei tei thu Ravguangc ta thay makmei de. Tabui cho tiki Ravguangc thu nzianmei e. Ravguangc hei thu nzianmeipu the, kummei zaeng nang ni nzian nin the. Kumna verse 9 khou tei, kapaan rui aniu ringhmei laa kandiu khang Kanac Mpouh kalu akhatnamei ta mbaanv khou ndiu guangna Ravguangc rui aniu ta nzianmei lialou e. Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguangc rui na ndiu guangmei tuang the, Kanac Mpouh the. Kumna kamei rui na nzianmei kumna aniu ni khat khat ta nzian nina the twmei Ravguangc lat di the. Aniu rui Ravguangc ta nzian tuang hamh e, tiki Ravguangc rui aniu ta nzianpui tuang zaeng rui, aniu paap guay tiguaklou khang rui, Kanac Mpouh ta ndiu guang the, nzianmei kiu mi hei the. Poubauhmei Jisu Khrista ta mi tuang baan kandih khou ndiu guangloumei Ravguangc tuang ramzian tei lialou pi tuang the. Jisu Khrista rui na cross khou ryanra khang katheilou the. Khatni na zaeng neih thumhpui nungc kamei ringcthau dat kan the. Nang ni kakhou lwmlou e tei thu, suai mak nga nang thei sini ring dat puni the twmei tei lwm bup bam ma, lwm tip ti ma lwm tho. Kamei rui na swan tii puni the twmei kumna laalou pu tho twmei kumna salou ni pi tuang the. Kum thena sa e, Ravguangc tuang nzianmei e, kumna Ravguangc tuang nthanmei Ravguangc e, tu e twmei tei reymei Peter 1 tuang 15 khou kumna hylou the. Reymei Peter 1 tuang 15 khou kumna hylou e, mi kiu thu, nangniw ta kawloumeipu hei thu nthanmeipu e, hei zaeng rui nangniw kheiliak guay ni nthan ni nai. Nang Christian sw kani ta ta nang zanc tingkauh thangc hylou kani nang Khrista kiu lwmlou e tei, born again Christian sw chang e tei thu, puan than datmei Christian sw e tei thu, nang hei nthanmei mansei sw, nang khei nang lian ni nthan ni tei kalam thu nang ta kawloumeipu hei nthanmeipu the, hei zaeng rui nang ni nthan ni na the twmei kaneimei khou kum salou ni pi tuang the. Kathumhmei khou rui na be perfect, nthuihmei sw ni the. Matthew 5 tuang 48 khou kum salou the. Matthew 5 tuang 48 khou kumna salou e, tingkauh thangc bammei nangniw pu nthuihmei kumna nangniw ni nthuih ni nai. Matthew 5 tuang 48. Nang ai hei nthuihmei mansei ram e. Kumzaki Ravguangc hei nthuihmeipu the. Hei tei kumna nang ni ai ni nthuih khang karam ni the. Nthuihmei sw ni the. Ravguangc lat the. Zaeng khou rui aniu meic kathuicna Ravguangc khou anana bam khou, kumna nang rui na lungc a mi tuang baan kandih khou bammei ganv khou, gaymei taanv talou e thei, gaymei tuang latsalou e thei, gaymei tuang lungning rui na pading a bam e thei, swan swna nang khang tiilou puni the. Nang khang swan swna tiilou puni the twmei hei ndauhloumei, ndauhloumei kumna salou the. Mi kiu thu nang swan swna phang puni pi zaeng khou rui taanv ranvna ta ni the. Zauclo, ai guang puni the. Meic kathuicna khang kataanv kataanv theilayna tii khang meic guayna tuang taanv phi ai phungc guang puni. Nang rui ai rui taloumei tei suai mak nga swan swna phangna puni the. Kum zaeng rui aniu neihlana lung khou, neihlana tang khou, neihlana katuang latlu guay sa swan khou, gaymei lungning rui, nzianmei rui padik nga lung khou twmei salou ni pi tuang the. Ravguangc ta nzian o khatni meic nunc guay ta nzian tho twmei katuang commandment ni the. Mi hei John 3:16 khou tei ni nai the. Khatni na reymei John 4 tuang 8 khou tei ni nai the. Kummei zaeng khou rui sa e, nang rui na born again sw ni tu e tei thu, puan thanmei kiu sw ni the tu e tei thu, khatni ai hei Jisu Khrista khou lwmlou ni the, atuang panty kakhang kiu kat pat ni the tu e tei thu, Ravguangc rui siamloumei sw diu mata.